Pukana ʻEono, Moʻolelo Hoʻonawe Puʻuwai no Kamakamahiʻai, ka hiapaʻiʻole o ka ikaika o ke kai huki heʻe nehu o Kahului. Lā 25 o Kēkēmapa, makahiki 19 me ʻeiwa, Nūpepa, Ke Aloha ʻAina. ʻO ke kū aʻela nō ia o ua wahi keiki nei, hele akula i ka lua āna i ʻike aku ai i ke kiola ʻia ʻana iho o ke aikāne. Nānā ihola ia i lalo, ʻaʻole i kana mai ka pōuliuli o ua lua nei. A laila pane aʻela kēia, He keu kā hoʻi ka mea ʻāpiki, pehea lā auaneʻi ʻoe e loaʻa aku ai iaʻu e ke aikāne? Iho aku paha auaneʻi au i lalo o nei lua a ka pouli nui wale, Pāpā pau like aku kāua i ka make. Akā he ʻōlelo kauoha hoʻi kāu iaʻu, no laila e hoʻomanawanui nō au i ka iho ʻana aku i lalo a loaʻa ʻoe iaʻu. Nānā aʻela kēia ma ʻō a ma ʻaneʻi e ʻau hele ana ma kona mau maka o ka ʻike ʻana aku i kekahi koali e hihia ana i luna o ka puʻu ʻaʻa. A ʻike akula kēia i ke koali e hihia ana ma kahi wahi ʻāhua. ʻO ko ia nei holokikī akula nō ia a huhuki maila i ua koali nei a kū i ke ʻāhua. Hoʻi akula ʻo ia a hōʻea i ka waha o ka lua ʻōlohe. ʻIke akula kēia he kumu kukui e kū ana ma kahi kaʻawale mai ka lua aku, holo akula kēia a hōʻea i ua kumu kukui nei. Hauhoa akula ia i nā poʻo a ke koali a paʻa, a laila neʻe maila ia a hōʻea i ka waha o ka lua. Lālau ihola i ua mau kākoali nei a hoʻokuʻukuʻu ihola iā ia i lalo. A pā ko ia nei mau kapuaʻi i ka papakū o ka lua, he pouli pū wale nō kā ia nei ʻike ʻana ma loko o ka lua nei. Hāpapa hele ihola ko ia nei mau lima ma ʻō a ma ʻaneʻi o ua lua nei a loaʻa akula ke kino heana o kahi aikāne e waiho ana. Hāpai maila ia a kūpono ma kahi a ke kākoali i pā iho ai i lalo, noʻonoʻo ihola i kāna hele ʻana e hiki ai i ke kino o kahi aikāne i luna. Pehea lā auaneʻi ʻoe e ke aikāne e kau i luna? Hoʻoholo ihola kēia e nākiʻikiʻi kēia i ke kino o ke aikāne a paʻa i nā kākoali. A laila, ʻo ia nei ke piʻi mua a hōʻea i luna a huki au i ka heana. A laila, hoʻopuka aʻela ʻo ia i kēia manaʻo. Eia paha auaneʻi ka hewa, ʻo ka moku o kēia mau kākoali, hiki ʻole ka ua i luna. Me he mea lā i pā ʻia aʻe ko ia nei mau pepeiao, lohe aʻela kekahi leo e pane iho ana. ʻUpiʻi, uhuki ʻole, paina, koali. He kohu leo ka hanehane ia o ka pae ʻana iho ua leo nei ma kona pepeiao. ʻO ko ia nei piʻi akula nō ia a hōʻea i luna, a lawa maila kēia i kahakai, ʻaʻole o loko ʻino me kona mau kānaka, pēlā hoʻi me ka waʻa. Manaʻo ihola ʻo ia ua pau lākou i ka hoʻi o ko lākou mau kauhale, a laila ʻōlelo aʻela ia, Nani hoʻi ko kāua pōmaikaʻi e ke aikāne, ua mālaʻelaʻe kahakai. ʻO koʻu huki maila nō ia a kau ʻoe i luna nei. A laila, hoʻomanawanui aku au iā ʻoe a pā ʻoe i ke kai, e like me kāu kauoha. Na ke kai kā hoʻi ke ola. A i ola ʻole ʻoe, a laila ʻo kaʻu hana pono wale nō ka hoʻihoʻi o ko mākou kauhale. A i laila au e hūnā i kō mau iwi a nalo. A pau kēia mau panapana ʻōlelo ʻana mai nei, lālau ihola ia i ke kākoali, huki maila i ke kino heana o kahi aikāne a kau i luna. A laila hoʻomaha kēia a maha ikiiki ʻole, kaumaha ka unu ʻana mai e ke aikāne mai lalo mai o ka lua ʻōlohe. ʻO kona hele akula nō ia a ke kumu kukui i hauhoa ʻia ai ke kākoali kēia i luna. Haʻihaʻi aʻela kēia i kekahi mau lālā a hele pūnohunohu nā lau. A laila, hoʻi maila ia a hina ihola, moemoe a kau iho ka heana o ke aikāne. A huki akula i kahakai e like me kahi ikaika i loaʻa iā ia. Iā ia i huki mai ai ke aikāne, he mea māmā wale nō kā hoʻi ka huki ʻana aʻe a kau i luna. I kona nānā pono ʻana iho ka helehelena a pau o ke aikāne, ʻo ia ʻike nō ke ʻumi. Lālau ihola kēia a hāpai aʻela, he māmā wale nō. A pane aʻela ia, E hiki ana nō ʻoe iaʻu i ka ʻauamo a hōʻea i kahakai. ʻO ko ia nei unu aʻela nō ia a kau i luna o ke kīpoʻohiwi, ua like me ka paukū wiliwili ka māmā. Hōʻoluʻolu wale nō ia hele ʻana o ia nei a hōʻea i kahaone, a laila hele akula kēia i ka ʻae kai, a komo loa akula kēia i ka hohonu. Kū ihola a pane aʻela ia. Ma ʻaneʻi au e hōʻauʻau kai iā ʻoe e ke aikāne. Ia wā, hoʻokuʻu ihola kēia i ke kino heana i loko o ke kai. Ia kuhō ʻana iho o ua kino nei, ʻo ke ola hou aʻela nō ia o ua wahi ʻeu nei o luna o Haleakalā, a nui ka leo i ka walaʻau. He mea ʻē kā hoʻi ka nanea o kaʻu hiamoe ʻana. I puoho hoʻi au i ka ʻike ʻana i koʻu ʻili i ka huʻihuʻi pumehana o kahi mea. Eia kā au i loko nei o kai. A laila, ʻōlelo akula kahi keiki kamaʻāina o Kamaʻalaea. ʻAʻole paha kou he hiamoe e ke aikāne, he make kou. I ʻole au e hoʻokō i kāu ʻōlelo kauoha iaʻu, kiʻi au a loaʻa kō kino o ka lua ʻōlohe, a mai laila koʻu ʻauamo ʻana iā ʻoe a kuhō ana ʻoe i loko o ke kai a ola aʻe ʻoe. Pēlā ʻiʻo kā hoʻi, i pane mai ai ua wahi ʻeuʻeu nei o Haleakalā. Ua make ʻiʻo kā hoʻi au, kainō paha he hiamoe maoli koʻi i ka ua mea he nanea. A he aha lā hoʻi, ua ola au iā ʻoe e ke aikāne. ʻO wai lā hoʻi kou inoa? Pane kahi aikāne. ʻO Kamalālāwalu, a ʻo wai kou inoa? Pane nō hoʻi ua wahi moʻopuna hoʻokalakupua nei a Pūkī. ʻO Kamaakamahiʻai koʻu inoa, i kapa ʻia ai au ma ka inoa o ka ikaika o kuʻu kupuna kāne i ka mahiʻai. He kama nō hoʻi ʻoe, a he kama nō hoʻi au. He kama lālāwalu naʻe ʻoe, a he kama hoʻi na ka mahiʻai au. He iʻa ʻoe no ka hohonu, ʻo ia ka manō niuhi lālāwalu, He kalo au no ka naele. Lau nā maka. No laila, maikaʻi ko kāua makamaka ʻana iā kāua iho i mau aikāne. Pau kēia mau ʻōlelo ʻana a lāua nei, hoʻi akula lāua nei iā kahaone, a mai laila aku kahi ʻōhuku pali a lāua nei e noho mua ai, a laila noho ihola lāua. ʻAʻole nō hoʻi liʻuliʻu ma hope iho, hōʻea mai ana he waʻa. Huli aʻela ʻo Kamaakamahiʻai a nīnau akula i kahi aikāne. ʻO wai hoʻi kēlā waʻa lawaiʻa e hoʻi mai nei? Pane maila kahi aikāne ʻo Kamalālāwalu. ʻO Aloha ʻole, ʻo ka muli aku kēlā o Lokoʻino. A laila pane akula nō ua wahi ʻeuʻeu nei o Haleakalā. E hele hou aʻe au i ke noi iʻa naʻu. ʻŌlelo maila hoʻi kahi aikāne i ka hua o ka pono. Mai hoʻopaʻakikī ʻoe i ka hele, e make hou ana mai auaneʻi ʻoe. Hōʻole akula nō ua wahi Kamaakamahiʻai nei. ʻAʻole au e make, malia hoʻi, ʻeā, he aliʻi lokomaikaʻi kēlā. ʻO ka loaʻa nō ia o kaʻu iʻa a hoʻihoʻi mai ka poʻe noho hale, i ka ʻike ʻana mai i ka mea makamaka hou. No laila, e hele ana nō au. Pau kēia mau ʻōlelo a ua wahi moʻopuna hoʻokolohe nei a Pūkī, ʻo kona kū aʻela nō ia a hele ana a hōʻea i kai. A iā ia e hoʻokokoke ana i ka waʻa, paʻa aʻela nō ko ia mau lima ma ka ʻaoʻao, kūnihi ka poʻohiwi ʻākau a paha aʻela kēia. Kūkolo maila ka uahi o ka ʻāina, moekololio aʻela i kula. He uahi hoʻohaehae nāulu, hoʻouluulu iaʻu nei lā e noi. E noi aku nō iā ʻoe ke aloha, Naʻu kahi huʻu nā kōā uka. A hōʻea kēia i kahi o ka waʻa e waiho ana, nānā akula kēia, ua hele a komo ka waʻa mai mua a hope i ua mea he iʻa. A laila pane aʻela kēia, Nani wale nō hoʻi ua iʻa lā e nā lawaiʻa, ʻo ka iʻa paha ia e hele nei lā a nākolo ka waʻa. A laila, paʻipaʻi ihola ko ia nei mau lima ma ka niau o ka waʻa mai mua a hope mai hope nō a hoʻi i waena. Ia alu ʻana iho i ʻō a i ʻaneʻi, loaʻa kahi uhu. Paʻa i ko ia nei mau lima, peʻa aʻela kēia a ka hoʻi ʻana. Ke hoʻi nei kēia, ke holo lā hoʻi ke kanaka a kokoke i kahi aliʻi e hele i ka ʻauʻau ʻana. ʻIke akula ia i ka hoʻi ʻana mai, no laila kū ihola ʻo ia a kokoke mai ke aliʻi, hoʻopuka aʻela i ka ʻōlelo i ka ʻī ʻana aku. Ua lilo aku nei ka iʻa a kēlā wahi keiki ʻuʻuku e hele lā, ʻelua uhu e lilo aku nei. A laila nīnau maila ʻo Aloha ʻole i ua kanaka nei. Na wai ia wahi keiki a ka nānā nui wale o ka lawe ʻana akula i ka iʻa a ke aliʻi? ʻAʻole kā hoʻi i ʻai ʻia kahi pihapiha o ka iʻa. Na ia wahi kauā makawela e walewaha mua e mānānalo ai i kaʻu luhi o ka ʻau ʻana aku o ke anu o ke kai. ʻAʻole paha mea nāna i hāʻawi aku nei, nāna nō i lālau a kū nō a hele ana. He ʻī ʻana mai naʻe kāna i ka mākena o ka iʻa a ke aliʻi. ʻO kekahi, ʻaʻole maopopo iā mākou ʻo ka mea nāna kēia wahi keiki a mahaʻoi nui wale. A laila pane maila ke aliʻi ʻo Aloha ʻole. Hai aku a loaʻa kahi pepehi iho a make, kanu ʻia i ka lepo a paʻa. A pau kā ke aliʻi ʻōlelo ʻana, ʻo ka uhai akula nō ia o ua wahi kanaka nei a loaʻa ʻo Kamaakamahiʻai. Kāʻili ʻia aʻela ka iʻa, pepehi ʻia ihola a make, kanu ihola i ka lepo a nalo. Ke ʻike maila nō kahi aikāne i ko ia nei make, uē hou ihola nō ia me ka uē kaukau ʻana aʻe. Auē, ua make hou nō ʻoe, i kō pākela paʻakikī nō ia, a laʻa kou make hou lā. A laila, walaʻau wale aʻela nō ʻo ia. He uku paha auaneʻi kou ola hou, he hana aku au iā ʻoe. ʻO ka noho hoʻi ia o ua wahi keiki nei a pau o Alohaʻole mā i ka hoʻi kauhale a neoneo kahakai, ʻaʻole māʻaloʻalo kānaka. ʻO kona kiʻi maila nō ia i ke kino heana o kahi aikāne, ʻeliʻeli ihola kēia me ke kopekope ʻana i ka lepo. A loaʻa ke kino o ua wahi aikāne nei āna, hāpai aʻela a waiho i luna. A laila uē hou ihola kēia. Pau ka uē ʻana, hōʻalo ihola kēia i kahi kīpoʻohiwi i lalo a hāpai aʻela i ka heana o ke aikāne. ʻO ko ia nei ʻauamo nō ia a hōʻea i loko o ke kai, hoʻokuʻu i ke kino o ke aikāne i lalo, i loa nō a pulu ke kino make ua wahi ʻeuʻeu nei i kai, ʻo kona ola hou aʻela nō ia a kamaʻilio aʻela ua wahi Kamaakamahiʻai nei. Helu ʻelua kā hoʻi kēia ʻaoʻao. He aha lā hoʻi, ʻo kā ʻolua make nō hoʻi ia, naʻu auaneʻi nō ka make, kā ʻolua i ka lele, moe ʻolua i ka paepae. Hōhō hoʻi maila lāua nei i kahi nō lāua i noho mua ai, a noho ihola. ʻAʻole nō i ʻupu iho kā lāua noho ʻana, ʻōʻili maila he waʻa lawaiʻa. ʻIke ua wahi Kamaakamahiʻai nei i ka waʻa, huli aʻela a nīnau kahi aikāne. ʻO wai kēia waʻa e hoʻi mai nei? Pane nō kahi aikāne. ʻO ka manaʻo aʻe kēia waʻa. ʻO ka muli ponoʻī nō kēia o nā aliʻi nāna ʻoe i pepehi iho nei. A laila pane aʻela kēia. Aia kā hoʻi ua iʻa, e hele nō au e noi iʻa naʻu i kēlā aliʻi. Kauaho maila nō kahi aikāne iā ia, ʻaʻole pono e hele ʻo ia e noi i iʻa, o make hou mai auaneʻi ʻo ia. Maliʻa, ʻo kou make ʻana mai i kēia e ke aikāne, ola ʻole ʻoe iaʻu. ʻO kekahi, ʻaʻole nō e loaʻa mai kāu iʻa i nei aliʻi, ua like nō ko nei pī me ko kēia mau aliʻi hoʻi aku nei. Pane akula ʻo Kamaakamahiʻai. I maʻuʻa nō kēlā mau ʻino i ka lapuwale, haʻalele loa maoli nō nā inoa o ia mau puhi ʻino. Akā, no kēia aliʻi aʻela, e loaʻa ana kaʻu iʻa me ka maʻalahi, ʻoiai, he maikaʻi kona inoa. Ia pau ʻana nō o nei mau ʻōlelo ʻana, ʻo kona kū aʻela nō ia a iho aku. Iā ia nō e hele aku ana, hāpai aʻela ʻo ia kēia. A pā ka manaʻo i ke kanaka, lawelawe ka noʻonoʻo, huli ka ʻike. ʻO ka ʻike nui, lawea mai, waiho aku ka ʻike iki. E ka manaʻo e manaʻo maikaʻi, maikaʻi ka manaʻo e, naʻu kahi iʻa. ʻAʻole naʻe i lohe mai ʻo Kamanaʻo i kēia paha ʻana aku a ua wahi Kamaakamahiʻai nei, ʻoiai e hele ana ʻo ia i ka ʻauʻau. ʻO kānaka hoʻi o ka waʻa a ka poʻe i lohe mai i kā ia nei paha ʻana aku, a pane aʻela lākou, He keu hoʻi ka leʻaleʻa o ke olioli a kahi keiki hana maila, a i hewa hoʻi i ke noi ʻana mai i ka iʻa. ʻO ko ia nei hele nō ia a hōʻea i kahi o ka waʻa e kau ana, nānā ihola kēia mai mua o ka waʻa a hala i hope o ka waʻa. Ua hele i ʻula pū i ka uhu. A laila, paʻipaʻi ihola kēia e ko ia nei lima ʻākau mai mua a hope o ka waʻa a mai hope nō hoʻi a hōʻea i waena o ka waʻa. A laila, laulau ihola ia, loaʻa ʻelua uhu, a peʻa aʻela nō hoʻi ana. Ke holo lā hoʻi kahi kanaka e haʻi i ke aliʻi no ka lilo ʻana o ka iʻa iā ia nei. A lohe ke aliʻi i nā ʻōlelo a pau a kona kanaka i haʻi aku ai iā ia no ka lawe ʻia ʻana o ka iʻa e kekahi keiki ʻuʻuku, a laila pane maila ke aliʻi, He aha auaneʻi hoʻi ka pilikia o ka mea i lilo akula i kamaliʻi? ʻO ka make iʻa ia ke hele lā nō a lalau. ʻO ka ʻole nō ka hele ʻana mai a nonoi, he hoʻokano ia. Akā ʻo ka hele mai nō a lalau iho nā lima, he maikaʻi ia. Maopopo loa ma kēia mau ʻōlelo maikaʻi a Kamanaʻo, kaikuaʻana ponoʻī nō hoʻi o Kamaakamahiʻai, me ka ʻike ʻole naʻe o ua kaikuaʻana nei, ʻo kona wahi pōkiʻi kaikaina nō kēia e ʻohi hoʻokalakupua nei i ka iʻa. Ua ʻai mālaʻelaʻe ʻo ia e hoʻi ʻo Kamaakamahiʻai me kāna mau uhu ʻula momona ʻelua. Hoʻi akula ʻo Kamakamahiʻai me nā iʻa āna a loaʻa kahi aikāne, a laila pane maila ia. Loaʻa ʻiʻo maila nō kou iʻa. E aho, ʻeā, e hoʻi kāua i ko mākou hale. Noho kāua a hoʻi mai ka makua kāne o kāua. Loaʻa hou ua iʻa āu, a laila hoʻi kō a uka. Pane maila ʻo Kamakamahiʻai i ke aikāne. ʻAʻole au e noho, e hoʻi ana au, ua loaʻa aʻela kaʻu mau iʻa. ʻAʻole au e kakali i ka iʻa a ka makaʻāinana. He iʻa ʻono ʻole ia, e like me kaʻu e haʻi mau aku nei iā ʻoe, e ke aikāne. Eia nō ka iʻa ʻono o nā aliʻi, a eia kaʻu kauoha iā ʻoe. I noho ʻoe ma kēia hope aku a ʻike ʻoe i ka ʻā o ke ahi i ke kula o Kalamaʻomaʻo, e hoʻomanaʻo iho ʻoe na ka moʻopuna a Pūkī ia ahi. ʻO ke ahi nō ia a kau kāua i ka hanohano, kū nō hoʻi kāua i ka uhu o ke kapu. E hoʻi hou ana ʻoe a noho i ke kūlana o kou mau mākua, e kala lilo au i ʻike ai iā ʻoe. He welo ʻoe na nā aliʻi o kēia wahi, a ma muli hoʻi o ka pākaha ʻana a kēia poʻe aliʻi i nā pono a pau o ko mau mākua, make kou makua kāne. He aliʻi i ke kaua ma ʻahi o nā wai ʻehā, No laila, eia au ke hoʻi nei no nā wau ʻeiwa o Haleakalā. A pau kēia ʻōlelo ʻana a ua wahi Kamakamahiʻai nei, hāʻawi akula ʻo ia i kona lohe hope i ke aikāne. He nū ʻana mai na kekahi makani, pā i nā maka o kekahi keiki o Kamaʻalaea, ʻiʻimo ihola hoʻi nā lau lihilihi o nā maka o ua wahi keiki noho kaha nei, a i ke kaʻakaʻa hou ʻana o kona mau maka, ʻaʻole ona ʻike aʻe i ke aikāne. Kū aʻela kēia i luna, nānā akula i uka ma kahi mālaʻelaʻe a hiki ai kona mau maka ke ʻike aku, ʻaʻole nō ona wahi ʻike aku i ke aikāne. ʻOiai ua pupuhi akula i ka iʻa ʻo ʻUkoʻa, noho i ka naele. Ma ʻaneʻi e nā makamaka e waiho kākou i ke kamaʻilio ʻana no ke keiki o Kamaʻalaea a e nānā kākou no ka hana hoʻokalakupua o kahi ʻeuʻeu o nā wau ʻeiwa o Haleakalā. ʻEmo ʻole ia, hōʻea ana aku o ua wahi keiki nei, kai halulu ana ke alo o Kaʻuiki. Komo ana kēia i mua, ʻo ia hoʻi ka hale o ke kupuna kāne me ka makua kāne, a ʻo ka hale hoʻi mai hope, ka lua ia o nā hale o lākou. ʻO ia ko ke kupuna wahine, ka makuahine, a me ke kaikuahine. Hele akula kēia a ka ipu kai a ke kupuna kāne me ka makua kāne, kāpeke ke poʻi, kapalulu ana nā ʻano momona i loko o ua ipu kai nei. Hana ihola kēia a paʻa pono ke poʻi, ʻunuʻunu pono aʻela ke kōkō a mōliulio maikaʻi, hoʻi maila ʻo ia no ko lākou hale. Komo akula kēia e moe ana no kahi kaikuahine, ʻaʻole i ʻoniʻoni aʻe. Hele nō hoʻi kēia a kā lākou ipu, hahau ka uhu a ke kupuna wahine a Hina ka makuahine, a Kalehua me kahi kaikuahine a Leialoha. A laila hāʻule ihola nō kēia, hiamoe ma kahi kino uku liʻi mua nō o ia nei. Ka hele a pūnaewele ka lā o Kalaʻihi, hīnau ke aka lawe i lua o Laʻiluahine. Ke moe lā ua wahi kolohe nei, ke uē kapalili lā hoʻi me ka hoʻokina i ka leo. Ke kūlapa lā nō ia nei nā lima a me nā wāwae o ua wahi kāʻeʻaʻeʻa nei. No nei uē ʻalalī o ua wahi keiki nei a kū, puoho aʻela ʻo Leialoha me ka pīhoihoi nui, a pane ihola me ka hoʻālohaloha ʻana i kahi kaikunāne. Auē, kahi nō hoʻi a kuʻu lilo i ka hiamoe, eia kā ua ala aʻe nei ʻoe. He keu nō kā hoʻi kuʻu loko ʻino iā ʻoe. A laila hoʻonānā ihola ia a pau ka uē hoʻokalohe ʻana a ua wahi kaikunāne ʻeuʻeu nei ona. Iā Leialoha naʻe hoʻonānā ana ua wahi kaikunāne nei, ke honi lā ia i ka ʻeaʻea kai o ua wahi pōkiʻi kaikunāne nei ona, a ʻōlelo ihola ʻo ia, He keu hoʻi kou pākuʻi a hohona paʻakai. Ua hānini iho nei kā paha ke kilu paʻakai a kākou ma luna o ka ua. Nānā aʻela ua ʻo Leialoha i ke kilu paʻakai a lākou ma luna o ka haka, e kau mai ana nō ma kona wahi mau. A pēlā nō me ka ipu kai a me ka ʻai pū nō a pau. No hea lā kā hoʻi kēia ʻeaʻea kai hou e ka pōkiʻi? ʻAʻole pane aʻe o ua wahi kolohe nei. Waiho hoʻolōlō ihola ia. Eia naʻe, e kani iki ana kāna wahi ʻaka i kahi kaikuahine i ka noke i ke kamaʻilio hoʻohuoi. ʻAʻole i pau.